Tuni a kong gen ding thu pen Pasian hehpihna cih tawh kisai hi in ah, kong gen nopna a hang nih om in ah, khatna pen Zomite sungah Pasian hehpihna telkhial le deihkaih pawlkhat omsa ka hih manin ah, tua zong Pasian hehpihna i telkhial ni loh zong pen kha sungah i khanmawh pawlkhat bek hi lo in ah, mawhna hong zosak thei lo, mawhna i sila, mawhna le lungsuaksak den khat in ah mu ka hih manin ah, tuzan in ah hehpihna zong kiciantakin gen nuam in ah, tua bek lo in ah Pasian hehpihna i telciat loh manin ah Zomite tampi tak pen ei le ei lungkia in ah, hih lai kong pai mah Malaysia bekbek ah zong khangno kum 20 cing nai lo khawng, kum 30 pa nai lo khawng, a lungsim uh pua zo lo in ah, amau le amau zong nuntak zong cimtak mai in, inn sawng sangpi pan khawng diangkhia cih khawng i zak ciang, i koi lai hiam hong sun in ah na mahmah hi ve. Teek le vuai zong hi nai lo. Khangno thahat mahmah lai khawng nuntak nading a hang thei nawn lo a, nuntak zong cimtak a. Ahih kei leh thahat mahmah ding kim lai, kum 30, kum 40 gual, papila thahoih mahmah ding kim lai khawng. Kei pianthak mah bangin a zanin zong ka gen a, pawlkhat, ko pawl bel number 4 suh ka hih manun ah, i taw khawng thep dikdek in, i mai khawng gawng pinpian in, no pawlkhat kong et ciang, number 4 hi lo a, tui lamah na pai na hih manun ah, taw ding teng biang a pai in ah na puak liuliu na hih manun ah, i thahat mahmah lai ding khawng, tua bang khawng i hong muh ciang nuam khin het lo. Tua ahih manin ah i lungsim mahmah zong zo in ah, i lungsim ngiat a pua zo, i seikuian ngiat a thu zawh zo, a pua zo ngiat hi dingin ah tha hong pia nuam ka hih manin ah, tuni tak tua dingin ah limtak na na kithawikhol ding uh hong ngen nuam ing ei aw. Themkhat i thugen zong hong khauh khak pian le zong nong maisak ding uh hong ngen nuam ing in ah, hong to nuam ka hi a. Hong seihpiatsak nuam ka hi a. Ahi hang seihpiat a hoih lamah Sia Kham Khual in tua hong cih vial mahmah tuni pan kikhop khat vei zong pelh nawn kei ning ci khawng nong heh ding uh a ut pian ka hi ve. Maw. Dekkhia suai vial mahmah ta zen. Hong hi cih mahmah. Piangthak ningin vantung tung ziau ning khawng na cih giap ding khawng maw. Tua a ki-ut mahmah ahih manin ah tuni kong to pian le zong, tua lamah zong i lungsim paisak theih hi ci-in ah na heh ngeungau uh a, nong maisak zawh mahmah kei uh leh na piangthak le uh cin vantung ah kimaisak ding hi hang cin zong ngen nuam ing e. Denin ka gen, ei mite in i lungsim pua zo lo le hehpihna kitelkhial ka cih pen na lungsim ah na koih tawntung un la. Tutung Malaysia kong pai ciangin ah Pasian in hong piak a ka theih, Zomi bup zak ding a hong piak a ka theih, Melbourne ah ka pawlpi pan un ah, makaite pawlkhat in zong live khawng khah nuam in, ahih kei leh khangno pawlkhat in bangin zong sia na sermon-te i Zomipihte din hoih lo ding hi ve aw, khah khen hi hong ci zel in ah, ken amau kiangah Pasian in ah Zomi bup a dingin hong piakte hong gen ningin, tua ciang khah ni na hi zongin ah, ei a ding bekin hong piakte pen ei a ding bek a Pasian hong piak ahih ciang midang zak kul kei ci zel in ah, tua hang zong live hong tam khah lo ka hi ve maw. Pasian mi khempeuh a dingin hong piak om a, kei hong kepsak a tu Pasian tangah ka kepte a ding bek hong piak om a maw. Tua ahih manin ah, ahi zongin ah tutung kong zin ding ciang Pasian in ah Zomi bup a ding bek lo in ah, a phadiakin Malaysia om Zomite a dingin hong piak a ka theih pen, en pen Zomite pen kiniamkhiatna le ei le ei kihehpihna kitelkhial a thei ka hi ve. Mangte in ah humility le self pity ci-in ah, Zomite khanggui a tua pen, ei khanggui a tua i sat tan zawh ngeingei leh nak khantoh lo ding hi mai. Dawimangpa'n pen Pasian in ah sensang piang koih nuamin ama dingah nakpi takah a vang tangkhia dingah, a hoihna leitungah tankhia, mi tampi Pasian thupha tawh a zel dingah Pasian hong bawl nuam in ah, ahi hang dawimangpa'n tua ciang i tun ding hong haza lua ahih ciangah i lungsimah ei Zomite pen bangmah hi lo kisakna Pasian hong koih ni lo e. In en tua pen kiniamkhiatna sakha, limtak hong na ngaihsak vo maw, hehpihna tawh. Dai khipkhep in nong ngaihsak uh leh zong phamawh lo. A utte na kikal ah amen na cih nop uh leh, halleluiah na cih nop uh leh zong phamawh lo. Na kiang uate na nawngkaisak kei nak uh leh. Ahi zongin ah pau vet loin dai khipkhep a nong ngaihsak uh leh zong phamawh a sa lo pawl hi. Ahi zongin nong ngaihsak ding uh ngen nuam ing ei. Kiniamkhiatna i cih maw? Kiniamkhiatna ahi lo hong gen masa ning a, kiniamkhiatna takpi kong gen masa. Kiniamkhiatna ahi lo pen maw? Kei bangmah hi lo hi ing a. I hankhiatna mahmah zong. Ya, siapate khuate, dena nute tawh kikheu leh tuimuite hing ci cianga. Hoih nung sa tet tot hia ka ci amah kia, Tuimui lamte na. Ko pawlpi a zong Tuimui lamte om ai ciang amah hoih a sak mahmah khawng mu ciang hoih sia tet tot ci zel ai ciang amah. Na tena kia nu amah pi tek ta upa ta i manin a hoih nung sa tet tot hia ka ci le man lungdam mahmah ina. Zomite in pen ka khua zong khamtung hi a, en laitan kinei lo a, tua ci me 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 ci pen in kiniamkhiatna kisa e. Hi lo. Kei ka nu le pa zu dawn in maw, tua ci in maw, tua ci in tin. Ei kinat lohna khawng zong ngawh ding teng zong in en tua pen kiniamkhiatna sa zen hi ve hang aw. Tua pen kiniamkhiatna hi lo ai maw. Pawlpi mite limtak na zau o, tua kiniamkhiatna hi lo. Mangten tua pen self pity cihna, ei le ei kihehpihna ci. Ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiatna hi lo. Kiniamkhiatna man i cih pen, Topa aw, kei bangmah hi keng. Nang lo tawh bangmah hi keng. Tua ahih manin nang khe phungah hong ki-ap ing. Ahi zongin nang thupha nong piak nop a, nang kei sungah nong om nop nak leh, nang tawh ahih nak leh lah hih theih loh nei keng, zawh theih loh nei keng cihna pen kiniamkhiatna takpi ahi ve. Tua hanga Pasian in ah Joshua kiangah, Joshua zong e, amah le amah kihehpih sawmin, Mosi hong sih khit ciang, kei bangmah ka hi lopi, makai ding zong kilawm lopi cih sawm ahih ciang Pasian in ah, Joshua, hat inla hang in, lau kei inla, lungkia kei in ci. Ei le ei kihehpihna, ei le ei kineuhmuhna, ei le ei kisipbawhna, i khankhiatna hang maw, i innkuan hang maw, i nu i pa maw, i u le nau ginat lohna man maw, laitan i neih loh man maw, ei le ei kihehpihna pen kiniamkhiatna hi lo. Kiniamkhiatna i cih pen bang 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 bai zongin, bang laitan ka nei a, bang laitan ka nei kei zongin, innkuan hoih pen pan hong pai ka hi a, hoih lo pen pan hong pai ka hi zongin ah, Pasian aw, nang lo tawh bangmah hi thei lo ka hih manin nangmah kong bel hi cih pen kiniamkhiatna takpi ahi ve. Tua ahih manin ah na kiang ua teng na len unla, nang le nang kihehpih nawn kei dih sin aw, lawm na kici bak dih aw le. Tua pen maw, nang khanggui a na tankhia ngeingei lecin maw, nang khanggui a na tankhiat a, na zekai luat le zong na tate in tua hong pua nawn lo dingin leitungah Pasian muanna hong confident mahmah ding, hong lawhcing ding uh ahi ve. Ei mite pen tua pen kiniamkhiatna sakha i man i la teng khempeuh bang a tamzaw phial. Ngai leng gimhuai liang. I zah lo hom lo mah en i lungsim pua zo lo maw cih nuamhuai dektak hi. Pasian muang i kicih vetvet leh nang hong muang ka hih man leitung thu ningin zo ning a ci ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih kong genna hang pen den ciang hehpihna hong lut ding ka hi a. I laibu a kihawm masak in ah hih pen nungkha maw i hawm, nungkha hawm in ah, tu kha bul in ah hong simsaksa teng tawh Zoom ah tu khawm in ah, laibu hoih na sakna mun uh le hoih lo na sakna mun uh, puahkul na sakna munte uh hong gen in ci-in ah kiholimna nei ka hi ve maw. Tua takah numei innkuan hoih het lo a a khangkhia nungak no khat in ah, gamdang a om khat in ah, hia thulu masa pen ah piansakna hehpihna na cih pen in ka nuntakna hong khoih kha lua. Kei pen ka piankhak, leitungah ka piankhak pen Pasian hih khelh hi inteh, kei bangbang lopi hi, leitung haksat a thuak ding liantakah piang hi ning ci-in ah ka kingaihsun in ah, tua thulu khatna ka sim khit ciang ka lungsim hong kikhek vilvel hong cih man tua zong hong hawmsawn nuam ing ei maw. Tua dingin ah hehpihna i cih pen, den a i Lai Siangtho simna munah Johan a lian 17na pen Topa Jesu in ah a thungetna hi. Siampi thunget a, thu umte, nungzuite, nang le kei hong mukhol khin a, tuate in thu ngetsak hi in ah, aman bangci nget hiam cih leh, Pa aw, leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin na hong piak pianzia a mu dingin keimah na hong piak mite zong ka omna a hong pai theihna dingin ka deihsak hi ci. Na ngai ua le, tua pen khatna, piansakna, hehpihna. Leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin ci. A Pa Pasian kiangah thu ngen in ah Topa Jesu in ah, leitung pian ma in kei nong it ci lo Jesu in ah. Pa Pasian kiangah. Bang hang a Sia Kham Khawl in cialpi ci in ah, tua Topa Jesu thunget khong hong sim dih dia le na si pian uh hia? Lai Siangtho ah hehpihna ci-a kilet kammal pen Greek pau in ah charis a kileh charis, charis hong ci pak dih vo. Ngaihpihna khat vei lai, charis. Greek pau a siam hi ziau ta nge. Ka ciah ciang thugen khat pen a Greek in ah ka na ci leu cin maw. Hen hong ci dih vo le. Hebrew pau in ah hehpihna i cih pen hen hi in ah, Mangpau in ah kilet ciang undeserved favor kici in ah. Tua den a gen kha lo hong maisak vo, Singapore pan hong pai teng. Tuzan i program zang ding ang pai uh in maw. Lungdam mahmah maw, Topa'n thupha hong pia hen aw. Ko leltak khawng, Bangmah lote thugen khong ngai ding nung pai uh lungdam. Tangtel mit nai cia zong a pha lote. Tua pen tua ciang na ci un la i thugen a lut kik ni maw. Hehpihna pen Mangpau ah undeserved favor kici in ah, i tan dingah kilawm lo Pasian in hong piak thupha i tan pen hehpihna hi ci. Ahi zongah mi tampi in a telkhelh pen hotkhiatna thu bekah hehpihna a om sa uh e. En hehpih kici mawk ahih ciangah khasiat huai lua hi leh kilawm mawte. A Lai Siangtho gen hehpihna pen va khasiat kum kei, va hehpih duaiduai kei hi lo. Lai Siangtho gen hehpihna charis pen i leh ding dan takpi pen kammal khat a ken zong thei lo. A gen nop pen i tan dingah kilawm lo hoihna i tan pen hehpihna hi ve. Tua hangah piansakna hehpihna ka cih ciangin ah Pasian in mihing hong bawlna pen a cil pek pan, i mawh ma pek panin zong Pasian in hehpihna hangah hong bawl hi. Na sa ngei uh hia tua? I lawm Sia Sim Mang in zong i thugen sappa samkhial pian hi a le ci pian ta hi. Mawhna om ma nangawn Pasian hong piansak limlim pen hehpihna hangah kipiang hi ta uh. Limtak na ngai uh tua pen. Nidang in ah dotna om thei zel in ah, theologian Pasian thukante zong maw, khat veivei cim thei lua un a, thu hi lo lo kidong thei zel uh e. Khat vei bang cim lo mahmah un a, vantung mite i cihte kha i cihna pen taksa nei lo ahih ciang hih phim tungah kha bangzah a kita dia cih khong ahi ve, kikupte uh pen. Na kikup tak lo hi ven maw. In amau kisel dikdek, kinial dikdek in kihehsak liang. Hih phim tungah kha bangzah kita ding hiam? Ni khat khangno khat hong pai in ah Augustine kiangah, Augustine aw, nang Lai Siangtho siam mahmah na hih ciang, Pasian in ah leitung a bawl ma-in bang hih hiam a cih leh, Augustine in ah tua bang dotna a dongte adingin ah hell bawl hi ci. Ken bel tua hong cih sawm sam lo ka hi maw. Kei zong ni khat khangno khat in tua lian hong dong e. Sia Khual aw, bang hang a, Pasian in ah, bang hang ci masa hi, Pasian in leitung a bawl ma-in bang hih hi peuhmah ding ahi a hong ci. Pasian a cim luat man a mihingte hong bawl ai tam hong ci lai. Na kiang aw tek, na kiang un la nang bel cim thawina hi ken maw, na kici pak ding aw tek. Na kha bek na kilen leuleu, mi cim thawina dingin pam maih lua teh, na kici ding. Bang hanga Pasian in a mihing hong bawl ai tam? Bulpat mahmah ding hi hang e. Bang hanga Pasian mihing hong bawl ai tam? Maw. A bang ding peuhmah Pasian mihing hong bawl ai tam? Hih pen leitung mite na dongdong e, na dongdong e na. Egypt ten zong bang hanga Pasian ei hong bawl ai tam cih na dong uh ahih cianga Egypt mipilten bang gen uh hiam cih leh, a Pasian uh Marduk in a sila kisam ahih cianga mihingte hong bawl hi na ci. Pasian in a nasem ding kisam ahih ciang mihingte hong bawl hi khong na ci. Ai, Lai Siangtho, ei Khristian te Lai Siangtho a maw, dena i genna munin hong hilh pen maw, leitung pian ma pek pan i Pasian pen a cim Pasian hi lo. Amah nasem ding a kisam Pasian hi lo. Amah vanglian lua, amah nasem ding kisam lo. Om hen cih leh vantung a aksi teng zong a om hi ziau ve. Khapi om hen, om hi ziau. Nisa om hen, om hi ziau. Amah nasem ding sila kisam dek suai lo. A inn hah ding amah kisam lo Pasian in a. An huan ding kisam lo. Pasian in nang le kei hong bawlna hang pen maw, Topa Jesu in a thungetna gen ahi ve. Pa aw, lei pian ma peka nang tawh ka neih i ki-itna, hihte in a neih theih nading a gen nop takpi pen maw, Pasian in nang le kei hong piansakna hang maw, Pa, Tapa, Kha Siangtho sunga, i Pasian khat sunga, i thumgawm Pasian khat sunga ki-itna, lei pian ma pek pan nong it ci a Topa Jesu in a Pa kiangah. Tua ki-it luatna, kingaih luatna pen, amau sungah ki-itna pen nuamsa lo mahmah uh ciangah, hih za ei teng tawh ki-it nuam lua pen mihing bawl in a amau zong i ki-itna a nopzia sin kha le nuamsa lua uh inteh ci a, Pasian i itna a sunga om nop dan a thei ding a Pasian nang hong bawl hi zen ve aw. Tua a tangkha ngiat dinga Pa, Tapa, Kha Siangtho sungah kizopna a kitan ngei lo, ki-it ngeungauna, a khum ngaungau kizopna, nopsakna tawh kidim pen tua joy a cih, happy ciang hi lo, kipak ciang hi lo a, lungdam ngaungauna Pa, Tapa, Kha Siangtho sungah om pen tua a nei dinga Pasian nang le kei hong piangsak hi. Kawlgam ah na piang a, India na piang, Malay na piang zongin a, na hau a na zawng zongin a, Pasian in a nang hong piansakna hang pen amah sungah a om nopsakna ngah dinga hong piansak hi ve aw. Tua hi ve Topa Jesu in a den a a thungetna a gen pen. Tua hangah nang le nang na kineu muhna na lakhia o. Pasian in ah amah sungah om nopna pen na neih ding deih lua a, tua pen na tan ding kilawm kei mah. Ahi zongah Pasian in tua a tang dingah hong bawl hi ci a, tua hangah piansak na pianna limlim zong pen Pasian hehpihna hangah piang hi teh ci hi hang e. Kuamah vangsiatna hangah a piang kiom lo hi cih zong gen nuam ing. Bang hangah hih tuni, tuzan a ding ka sermon ka gelh sungah hih hong suak lua in, hih lai-a om pawlkhat vangsia kisa lua om na hi uh tam thei keng. Zan ni khawngah zong gen lo ka hi ve hih, tuzan hih tak kong pai ding ciang ka lungsim hong kilo lua ahih man. Leitung ka piankhak vangsia lua ing a ci na om uh tam thei kei ing in ah. Tua na om uh leh nang a dingin, nang a ding bekbek ahi phial zongin tuzan i thugen Aussie pan kong zin uh a khiatna om ding hi. Ethel Waters kici nu pen mivomte hi in ah. A nu ni khat Brooklyn, New York a Brooklyn leinuai a vak leh ki-rape ahi ve, kibuan. Kibuan in ah a nu gai. Leitung zong lamdang maw, pawlkhat in ta nei nuam mahmah nei thei lo, pawlkhat la kibuan in gai leh bung se maw te. Ki-rape in a gai e. Ahi hang amah Khristian ahih ciangah hih ka sungah nau pen that lo ding, kesak lo ding ci. Hong kibuan a gai ka hi hang that lo ding ci. A nau nei veve. Tua naungek pen hong khangto in ah Pasian in thupha pia in lasiamna letso hong pia e. La hong sak leh siam lo mahmah, mi in ngaihnopsa lua. Billy Graham in ah, Billy Graham i thei ve maw te. Tua kei tawh a kisun pian, tua Mangkang pa pen. Nui mawk uh hi. Thuman gen kai maw, na nui lo ding na hi ve ua. Hei, ka ciam ni e. Billy Graham pen stadium dim a thugen minthang pa, tua pa in ah la siamsa lua in ah, amah crusade te lasa ding a zang ahi ve. Tua lasa ding a hong zat ciang a hong minthang lua in ah, Zosian khawng a min zang ziahziah in, leitung a mivom Academy Award i cih, mentami thupi a sak penpente uh award ngah masa pen ahi ve tua i gen uh pen. Ethel Waters, mivomte lakah, blacks te lakah. Tua nu'n la Billy Graham crusade a la hong sa in ah, a la thu hong simsak nuam ing. Hih dan a la hong sa liahliah maw, mipite a khitui luang. A nu kibuan man ah a piang numeinu, Pasian in nusia tuan lo ahih man, stadium dim a mipi mai a la hong sa. Leitung a mivom Mangkangte lakah Zosian a pang siam penpen, mentami siam penpen, letsong a ngah masa pen nu'n la hong sa in ah, "Why should I feel discouraged? Bang hangin kei lungkia lai zang ding ka hiam? Why should the shadows come? Bang hangin khuamialna, lungzinna hong tung lai zang ding hiam? Why should my heart be lonely? Bang hangin ka lungtang lungleng lai zang ding ahi hiam? And long for heaven and home. Bang hangin vangam ngai-in, inn ngai-in kap lai zang ding ka hiam? When Jesus is my portion, tu mahmah in Jesu in kei hong ompih laitak in ah, bang hangin vangam ngai-in kap ding ka hiam?" ci hi. My constant friend is he. Amah pen ka lawm kei kiangah om tawntung hi a, ka kiangah Jesu om tawntung ahih man vangam ngai-a kap lo hing ci hi ta gah nu'n e. A kibuan, a nu a kibuan a piang e hih nu'n. Nang na nu le pa hoih mahmah kiteng hi mai thei hang, hih nu zah in lungdamna na nei hia? Kawlgam gal lakah om lo mai thei, ahi hang Malaysia na om hang lungdam ngeungauna na nei tuan hia? Pawlkhat Aussie ut mahmah uh cin, pawlkhat America ut mahmah, lungdam hong pai vo. Gal le sa kimatte om kei mah, ahi zongin maw hih na ngai vo. Malaysia pana Australia hong tunga lungdamna nei tuan lo a guihawk zong om e ei mi. Australia vangam hi lo, America vangam hi lo, Pasian na neih kei leh lungkham haksatna mai zong tua tak hong na dawn ding hi. Pua zo tuan kei ni teh. Malaysia Pasian tawh na kigamla leh Australia Pasian tawh kinai tuan lo ding na hih manin ah, hehpihna tawh Pasian na na zong ding hong ngen nuam ing ei. Limtak tua la na na ngaihsak lai un la. My constant friend is he, why should I long for heaven and home? Amah ka kiangah Jesu om tawntung ahih manin vangam le inn bang hang ngai dihdih lai zang ding ka hi hiam? His eye is on the sparrow. Kawlgitte nangawn a mit tawh a en gige pa. And I know he watches me. Kei hong en cih ka thei hi. His eye is on the sparrow. Kawlgit nangawn a en Pasian kei hong en tawntung cih ka thei hi ci hi aw. Sanggamte, kei zong lungtheihsa uh hi. Innkuan nuam lo kikhangkhia hi maw. Nu le pa kilai lai pan kikhangkhia hi. Kilai bek hi lo a, kinak vok dawi cia taden khong hong suak lai uh e. Kimaizum mahmah hi. Hun khat lai-in. Ahi zong Pasian ka neih pan khatvei zong ka nun leitungah ka pian sese poi si e ci ngei nawn lo ka hi ve. Bang bang haksatna ka tuak zongin hong ompih Pasian, hong gualzawhpih ding Pasian ka theih pan khatvei zong ka pian kha kisik nawn lo ka hi ve. Pasian nei lote la phuah ei mi sung khawngah zong ka ngaih ciang ka hehpih dan. Lamka bang la minthang mahmah khat. Bang hang mim bang piang ka hiam, lungzuan za tam sial lel ding a. Sian aw, zingvai na hawm siam, hi zong kei tan na lua sang ci. Tua la ka ngaih ciang a phuak pen ka hehpih dan. Pasian nei ngeingei le bang hang mim bang piang ka hiam ci kei si inteh ci. Topa nong piansak lungdam si nge ci inteh. Bang hang mim bang piang ka hiam ci lo ding a, Sia Pum Khua Thang tawh, Sia Pum Khua Thang mah mihau hi lo e. Nidang. Inn lam khawng piadate pen mihau hi lo hi ve mawte. Biakinn piada sem a, Lamka bang nidang zawng lua i man, Kalate bek i simmawh mahmah nidang in ah, Kalate khawng bek in Kawltutui a hek pen amau innkuan in Kawltutui hek ngenge ke nidang in ah. Ahi hang a man bang la sa leh, nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi ci viau. Hia kiminthangsak mahmah, thupi a kisa mahmah pen in bang hang mim bang piang ka hiam ci. Hi taka min genthei a sak pen in leitung nuamsa lua, nang na omna nuam ci a diang khekkhek. No koi na ut zaw vua? No koi na ut zaw vua? Teel theih dingin Pasian in tuni na no a dingin ah koih hi. Tua ahih man na pianna limlim, leitungah na pian zong a mawk piankhelh hi lai zang lo na hih manin nang le nang kihehpihna na lakhia inla, Topa, kei le kei kihehpih kisam kei, midang in zong hong hehpih kisam kei, hong hehpih ding Pasian in hong hehpih peuh lecin a sempi hi, a ci dingin a Topa in thupha hong pia ta hen. Mi hehpih khong na ut luat uh leh Pasian hehpihna na tankhak loh ding hong lauhpih zaw ing ei aw. Nang le nang khong na kihehpih luat leh hong hehpih ding. Nang le nang na kihehpih a maw, na hih theih bangbang tuan lo e. Na lupna tungah kual ngeungau den ding na hi kei buang leh. Siavuante nong et ciang a natna la om lopi la kualkual ci. Tua ding tua lo buang hi, ei le ei kihehpih a zatna om lo e. Mawhna in mun la nuam lai. Tutung bel sanggampa zak pahpah ni na. A heh le zong damin na kithoih mai nung ina. Ka zawlpa Tangsem pen a suk a dungah ka kizuihpih hi na. Khatvei zong a teci pana amah le amah a kihehpihna a gen zang hi nai lo ka hi. A phat kei a thupi sa un a ci lampang hi lo zaw ina. Amah le amah kigen ngei lo luai ciang tangval lai zong ahih man ken hong caw ngian ning ina. Khatna Lamzangte hi ci maw. Ena, Word for the World Leitung International Organization ah Lai Siangtho a let Cambodia, Thailand khawng, Laos khawng a Lai Siangtho mi namdangte pau sin a ei kiangkawp Topan Tedim pau hong sinin Lai Siangtho hong bawlsak mah bangin a namdang Lai Siangtho nei nai lote kiangah pau sinin Lai Siangtho a letsak, a man a let hi lo in a, tua a letsakte i sia ahi ve, ka zawlpa pen. Tua hanga Thailand, Laos nung lamah zong a nasepna zin kawikawi pen hiah hong bangpak ahi ve. Lai Siangtho lette i sia coordinator hi Word for the World a. Tangval lai hi. Ang kong gen nop zawk pen maw. Naupang no cik ahih lai-a 94 kumah a pa hih lai-a Malaysia pai dinga pai pen a luang tuni dong kimu nawn lo ahi ve. Hong gen khia suk giapgiap mai leleng e. 94 kuma 90, tampi tak 94 a piang nai lo, 94 a piang nai lo khempeuh ko dong lik pak di bo. Nui a tam zaw hi mai lo. Pawlkhat bang a mel uh uphuai lo dek. 84 hi lo ai maw ka cih, 94 ai maw, na mel uh kong et ciang pawlkhat. Huai tua ci kei ni ei ko pawl zong i pianthak ma a min putek peuh ung sa. Ina tek lo lua kisa. Number 4 suak hong luai cianga i taw khong nak thep lo mahmah. Kia pen a thep bek lo kuak. Kuak liang ai cianga zan bang misi om ciang Lamka lam khong kileng khawm i ven mate. Zan hak leng khawm pen. Khangnote zan khuavak a tusuak pen ei putekte ciah huna ciah. Bang hiam cih leh gawng lua kawng na ta. Nak zu buai ven. Tun pawlkhat kong en leh, pawlkhat zong pu kong cih nop phial om ding kong sak leh 94 a piang nai lo, khut nung lik mawk uh zai lungnuam het kei mawk e guai. Na limtak na kivel pha mahmah ding uh. 94 kum a a pa hi lai Malaysia sumbawl ding a pai pen tuni dong koi a om hiam, a luang koi lai tung hiam kithei nawn lo e. Ka zawh ciang a sawt lo in ah nu tawh zong om khawm nawn lo. A pianna pi hi lo, pi dang khat in a it manin a kep. Tuni dong hi ciangtan a tun e, Pasian thupha tawh. A hiang khat vei mahmah zong, kei tua bang tagah hi nga, kei tua ci nga, tua ci lo, khat vei zong a phun za nai lo kei ve. I phunphun ei le i kihehpih man a khiatna om lo pi a. La khawng phuak duaiduai lai. Khiatna om lo ka ciam nuih lo, na la phuak a hoih lo a ci lo in ah, nang le nang na kihehpihpih sang in ah, Pasian nong hehpih leng lamto thei ve aw ci nuam lua ing e aw. Ka zawlpate hua mau le mau kihehpih uh, mi kiang gen kei ding hi leh, mi na ngaih a zak nop ding nan maw min. Sianate ci ngaih nop tak hi ci ding e, aman ci ngei vet lo. Bang hang, amah mi hehpih kisam lo, aman amah Pasian hehpih khin ahih ciang thupha pia khin hi ziau. Tua ahih man a mawk piankhak kiom lo, Pasian hehpihna, a hoihna a ngah ding a piangte hi hang e. Ahi zongin ah, hottun a nihna dingin ah, hotkhiatna sungah hehpihna. Grace in salvation cih kong gen nuam a. Then a grace in creation tua pen, grace in salvation, hotkhiatna sungah hehpihna. Na ngai ua tua pen, Pasian in hong bawlna zong, hong hehpihna hanga, i tan ding kilawm lo amah sungah om nopna tang ding hong bawl hi zong, dawimangpa'n hong hazat luai man, mihingte hong khem a, Pasian itna ang sung pan kitaikhia in ah, ang tua bangah i om lai nangawn, Topa Jesu in hong zongkhia hi ve aw. Biakna dang khempeuh bel mualtung bang hi leh Pasian kiang kahtoh sawm a, ei Khristiante Pasian limtak na ngai uh, Muslim, Hindute, Buddha batate tawh i kibat lohna maw, amau a Pasian kiang uh mualtung a kahtoh sawm, ei Pasian in ah ei hanciamna tawh kah zo ngeingei lo ding hong thei ciangah lungdam bawl ni a hong kumsuk a hotkhiatna hong pia hi ve. Ken tua khut bet tak sa ing, na bet tak na sak uh le maw. Ka sawlpa dan a thugen siam hi leng, halleluiah ciang kiko lai ding kai ve tuate pawl ve. Ang tuate zong sang lo kai ciang hong maisak mai un la. Nidang ciang hong kisin ni ngei maw. A zong a hang a kiciat le maw. A hang a kiciat le bek. Ei na. Ei a pen in maw. Pasian mual a kuate kah zo ding, Late sungah lungsim siangtho a, ngaihsutna siangtho a, paubanna nei lote kah zo ding. Ei paubanna nei lo Pasian hong ngak ding hi leh kah zo ngei lo ding cih thei ciangah hong kumsuk in ah, na kah zawh ngei loh ding pen ken hong pia ning ei a ci. Ahi zongin limtak na ngai vo tua pen. Thomas Aquinas in ah, kei zong tu lai vakkhiat kisin ta e. Nupi khat in ah pulpit ah thu na gen ciang mun khat ah na ding bekbek pen khami keite hong ci mawk ahih ciangah, hih dan a vakkhiat pen khami nai le vak ka ni e ci ka te. Zomite in khami na i tehna pen a sen niam lua na baih lua vak ci mawk in ah, vak pen khami nai le vak, vak ding hi mah. Lai Siangtho in bel khami nai cih pen Galatia lian 5, itna tawh kidimna, hehpihna tawh kidimna, lungdamna tawh kidimna, pumpi ukzawhna cihte pen kha gah khami nai hi cin ei pawl a bel vak kawikawi mah kai cin. Vak kawikawi ding ci. Na zong zol ka sem nidang ciang thu na gen na vak kawikawi kei le khami hong sa lo ding maw. Tua ciang tui zong dawn zel ding ci. Vak kawikawi tui dawn omna khami ta kiveng. Nuihna ding gen pak e aw. Thomas Aquinas, theologian mipil mahmah khat in ah, kammal i zat zia nam thum om hi ci. Khatna dingin ah univocal, univocal hong ci vawle. Univocal cih ciang kammal i zat zia kibang cihna in ah, gentehna dingin ah i pawlpi min a long form mangngilh pak ing. Zomi Ebenezer Malaysia mate. Zomi Ebenezer Malaysia te aw, ken hong it ing, ka zawlpa Tangsiam in zong hong it hi ka cih uh le pen ka gen nop uh a kibang ahi ve mate. Tua pen it kammal zat zia kibang, univocal kici. Ahi zongin ah kammal zat zia a kibang hi lo, ahi hang a kammal kibang dang khat pen equivocal kici, equivocal hong ci vawle. Equivocal i cih ciang kammal zat zia dang pen gentehna dingin ah siapa Sia Mang in bang kei kiangah, Sia Khual aw, boxing na siam hiam hong ci leh. Pianthak ma ei zong mi zo lo ngei pawl i cianga. Mi zo lo ngei pawl. Pianthak maina innkuan nuam lo kikhang khia i man, i lungtang ah hehna dim in ah, Pasian ka neih ma, inn sungah la bangmah kihih thei lo ciang inn pualam ah mi tawh kilai pen nuamsa e maw ken. Tua ciang kilai khong zong zong sang pian in pianthak ma in, ka mai a pawn pen zong tangsia ti lo in ah, mi tawh kilaina zawh lohna pawn hi. Zawh loh ciang tai lah, gual lelh vai sa lo zelin tai nuam lo. Kituk ta, a nak nawn lo i kineih ciang zong a hat lo penpen in bah a tawpna ding ang tuat beh thei lai. Mi a tuk khit ciang a va teitei lai te na en leu ciang a hat pen te na hi lai na. Thuk zo nawn lo ding ci a theih ciang a lawmte hoih na vuaksa kha. A kilang kha. Ni khat ka vakna khat tawh Lamka bel a vengveng a pau tawh kisai a hidan kampau zangte hi veng a hidan ci kikhen ngei ngai ven mate. Ei veng a pen midang lut kha le en zang a zen a kisa. Ei zong midang veng a i va lut le a min sa i mai. No zong kong pai ma khong a kuate zum nuai hiam kong fu saw khong na om mawkmawk uh cin a. Tuate pawl zong na na khawl ding uh Topa min tawh kingen nuam hang e. Ei le ei khong na na kivuavua kei un la. Sakol tawh maw, la, mi tawh kilai ciang uh a, la ten zo ngei lo ahi ve, bang hang na thei uh hia? Sakolte maw, midang tawh kilai ciang uh a pen amau teng hong ki-um kual dingin, amau teng ki-en dingin a kheu tawh a dangte pek uh e. Khat pen hi lamang delh le zong a dang khat pen a pek ding. Late bel mi tawh kilai thei lo, gual lel gige, bang hang hiam cih leh mi tawh kilai ding cu amau teng ki-um kual un, a tawh lam uh kingat tek amau teng kipek uh e ciang kipek lung uh e. Ei le ei khong na na kipekpek lo ding. Topa min tawh hong thum nuam ing e aw. Ei le ei khong kithat lo ding hi hang e. Ei le ei khong a kivua minamte hi lo ding hi hang. Zong tua lamte tua lam a tam lut kei ni in ah. Lut vang lak lek zan hak kul kha in cin maw. Ni khat veng khat ah ka va vak uh leh na nuih nading un hong gen pak leng, lum hong na sak uh a na nuih nuam khak uh leh siam nuih siam lo hang, thupiang takpi hong gen leng mi zong nui thei cin. Ni khat khua khat ah compound veng kici khat ka va vak uh leh ka lawmpa khat uh, ka va vak uh leh ci, sorry, ka lawmpa khat uh a lawm aih nu tawh vak. Nidang ka kilaipihte uh veng ah, tua pen ka kilaipihte uh na, nang nu ko veng ah hong vak ngam vial maw na ci uh. Na vuak so mahmah zong a lawm ngaih nu mai-a meidawi dan a om nuam lo ahi ciang a, bang e ci. Lau pian. A vuak uh ciang a la thuk ngam lo. A lawm ngaih nu mai-a a hat lo, a hangsan lo dan a om la nuamsa lo ciang a suk thal uh e, suk thal ngam vial maw e ci. La thuk ngam lo. A tuat thal uh le e, tuan thal ngam vial maw ci. La thuk ngam lo maw, tua dan zong om de maw. Suk thal ngam vial, tuan thal ngam vial maw ci. La thuk sam lo. Ka cihnopna boxing siapa in ah, boxing na siam hiam sia Khual hong ci leh, ken kia ding khomkhom siam mai ngei ci leng, tua hi leh siapa, aw nang siam maw, kei ka lawm Mike Tyson kici khat om in, amah zong siam mai ciang na kisu ding uh hong ci mawk leh, ken siam cih kammal ka zat tawh, Mike Tyson ka cih pawlkhat in tel lian kei leng kilawm in ah, Aung La N Sang maw, Aung La N Sang zong siam, ka lawm siam mai ciang no a siam tawh kilai un ci mawk leh, siam i cihte hang siam kammal i zat zia kibang nawn lo i te ve mate. Kei boxing siam ka cih bel, semte siamangte tawh teh dinga tua sena siam khong hi ding e. Ahi zong a Aung La N Sang sena siam i cih bel a tuampi hi tai ve maw. En Zomi bawlung siam i cihte tawh Messi le Cristiano Ronaldo taikhawmsak zaza leng, ei ate lawi buan a awk mah bang kei ding maw. Lawmte sakol khah khelh mah bang zaza ding ahi ciangah, siam i cih tekte zong a sen dan a, a siam i zat dan kibang lo ahi ve mawte. Tua dan in ah tua pen equivocal kici e. A kikim lo a zat theih maw. Ahi zongin ah Pasian tawh kisai a kigen ciangin ah analogical a kizang hi. Analogical hong ci maw le. Analogical ci-in ah, analogical i cih ciangin ah a kammal bel kibangin ah a gen nop kibang ngiat lo. Gentehna dingin tua lian hi ka gen nop limtak na ngai vo. Piangthak lote bangin tua limtak na ngai vo. Ka lungsim hong zo mahmah thu hi. Ka pianthak nadingin nakpi takin Pasian thu ka sanzia hong khel khat hi. Analogical use of word pen. Pasian in ah kong it hi. Hotkhiatna kong pia nuam a, nuntakna thak kong pia nuam hi. Leitung ah lah vantung nopna ciam kha in ah, na sih ciang vantung lah na tang lai ding a, hell gam na pai kei ding hi. Ka tapa kong pia hi, sang hi, kong it hi hong cih ciang maw. It ka cih leh Pasian in na sa hi ve. Ahi zong a ken na ka sak bang a Pasian in na sa hi lo. Gentehna dingin ah ken sianu kiangah, Kimboi hong ngai ing, hong it ing ci dingin ah, Kimboi in ah ken hong it lo cih leh ken zong na sa ding ka hi ve mawte. Ken bang hangah na sa, ka deih mahmah tang lo ka hih ciang na sa ka hi ve mawte. Tua mah bangah Pasian in nuntakna thak hong pia nuam, hotkhiatna hong pia nuamin, hong piak sawm pen ka na san loh ciang Pasian in na sa. Ahi zongah Pasian na a sakna hang pen Pasian in nang hong tan loh manah Pasian in na sa hi lo, Pasian bangmah kisam lo. Nang Pasian tang lo na hih manah Pasian in na sa hi. Hoihna khempeuh aman hong pia nuamin nang sang nuam lo na hih manah aman na sa hi. Tua hangah Topa Jesu in ah Jerusalem en in ah, Topa a san kei uh leh AD 70 kumah Rome-te hong pai dingin Jerusalem a teng that cibit dingin hawlkhia mang ding hi cih thei. Tua pana a honkhia dinga hong pai pen sang nuam lo uh ahih ciang Jesu in ah mualtung pana Jerusalem en in, Jerusalem, Jerusalem aw, akpi in a no huai bangin kong huai nuam a, ahi zongin nang na ut kei hi ci. Jesu in na sa ahi ve, Jerusalem in amah a san loh, aman Jerusalem a tan loh mana na sa hi lo. Jerusalem in amah tang lo ahih mana na sa ahi ve. Tuzan a zong Topa in ah hong hotkhiatna piak nuam, nuntakna thak hong piak nuam, na pianthak nading a lampi a khun, vantung nopna tu mahmah sin kha, vantung na tang lailai a hell tang lo ding. Tua letsong hong pia nuam a Pasian in ah na san nop kei leh aman na sa, ahi hang na sakna pen aman nang hong tan loh man hi lo, aman nang hong kisam dek suai lo. Aman leitung khempeuh, vantung khempeuh nei, nang amah tang lo na hih man Pasian in na sa hi. Tua ahih ciang Pasian na sang lecin a hotkhiatna sungah om, amah hoihna khempeuh nang a hi ding hi. Tua Pasian hi ei tuni a kong puak uh. Na tan ding kilawm lo, amah sungah om nopsakna na tan ding a deih mana hong piangsak a, dawimangpa'n hong suh khit nunga zong hong tankhia kik teitei Pasian. Nang na sang nuam tam? Na san nop kei leh bel a na hi lo a, nang thu hi. C.S. Lewis gelh danin gen leng, hell kongkhak pen a sunglam pan kikilh hi ci. Hell kongkhak pen a sunglam pan kikilh hi. I lungtang kongkhak zong maw, a pualam pan kihong lo, a sunglam pan hi e. Tua limsuai pen na thei ngei uh hia, ka gen na za ngei uh tam? Mangmuhna Topa Jesu in kong ah ka ding hi, a za mi peuhmah in ah, ka kiuh a za mi peuhmah in hong hon leh ka lut ding hi ci ve mawte. Tua maw, tua lim kisuai maw, na en le uh cin, tua lim khempeuh ah a kon honna a konglam a om lo ding ahi ve. Bang hang a leh, Jesu in a kiuh bek si in ah, a sunglam pan a kihon nop kei leh amah a na lut lo ding ahi ve. Aman na nuntakna thuneihna a na tawh hong teng lo ding. Na phal leh bek amah hong lut ding a, na lamet ngei lo, mit in a muh ngei lo, bil in a zak ngei lo, Pasian hoihna, hotkhiatna sungah om hamphatna khempeuh hong phiak thuah lai ding hi. Tua nuntakna na deih uh tam? Kei hong teelsak ding hi le uh cin, tua i nuntakna sang bel deihhuai sa zaw thamtham ing e. Na kiang ua tek na len un la, na lungkim ngaungau hia na kici dih uh. Na nuntakna na lungkim ngaungau hia na kici dih uh. Nuntakna i lungkim ngaungau hia, Malaysia Zomite? Ai kei na lungsim na pawlah lua hia? A banah pai ni in ah, thumna dingin, God's grace in sanctification, siangthosakna, hong piansakna hehpihna, hotkhiatna hehpihna, hotkhiatna sungah i om khop ciang Pasian in hong mawk nutsiat lo a, siangthosakna hehpihna. Piangthak takpi na om uh leh na ngai vo. Kei Pasian hehpihna sungah om ut bangbang om thei na cih leh piangthak nai lo hi ci. Mangmuhna a kigelh ma lianah Jude, Topa Jesu sanggampa gelh Lai Siangtho na sim vo. Simsuk lecin, khatvei ciangin Pasian hehna a thuak ding mite i pawlpi ang lut hi na, Pasian hehpihna mawh theih nading license bangin zang in ah, thu hi lo gen uh hi, tuaten Pasian hehna thuak ding hi ci khin e. Pawlkhat in hong up tuak kei uh teh sim ni, Jude hong phen pak vo, Mangmuhna mai in ah. Pawlkhat in siapa na puah tawm hi in pek hong ci le uh cin kilawm. Lai Siangtho zongten zong i muh le Jude 4-na. Jude a lian 1 a neu 4-na. I vekin i simkhawm dia, Mangmuhna ma lian a, a bu neu kiukiu pen hi aw. Ka tapa min ka lakna hi. A lian 1 sung bek om hi. I mu kim tek hia? Sim ni maw le. Bang hang hiam cih leh Pasian thu a ngaihsun lo mi pawlkhat eite lakah kuamah phawk loin hong lut sim uh a, amaute mawh gamtat ngamnate a selna un Pasian hehpihna thupha a lehlamin hei-in, eite in khat bek i neih i Mangpa le i Topa Jesu ahi Khrih a nial uh hi. Hih bang mite gimthuak ding thu tanglai pekin Lai Siangtho in a gensa thu ahi hi, ci. Pasian hehpihna thupha a lehlama hei, bang dinga hei, mawh ngamnate sel nadinga ci lo. Hehpihna paulapa mawhna ut bangbanga bawlte, hih Lai Siangtho in Pasian na tungah heh ding genkhol khin ei. Hehpihna tawh, Pasian hehpihna tua bangin sang kei ni. Pasian hehpihna maw vanglian lua, Titu pen sim ni maw. Pasian hehpihna vangliat dan Titu hong laksak ning ina. Hong maisak mai unla, ei pau a kilet dan hawm thawk ahih man Mangpau in hong lak limtak hong lak nuam ing ina. Mangpau in hong sim leng, "For the grace of God has appeared that offers salvation to all." Pasian hehpihna mi khempeuh tungah hotkhiatna a pia nuam hong kilakkhia hi na. Tua hehpihna in, it teaches us to say no. Tua hehpihna in a, leitung lunggulhnate le Pasian deih lohna bangah gamtatnate tungah i cih ding hong sinsak hi ci vio. Hih leitung a sia mahmah lai-a Topa Jesu i ngak laitakin ei le ei i ki-uk zawhna dingin tua hehpihna in hong siansuah a, purify for himself maw, hong siansuah a, hong kidek zosak a, tua hehpihna in hong siangtho tosak a, mawhna tungah i hong cisak hi ci. Pasian hehpihna tang na hih leh, piangthak kici na hih leh, mawhna tungah no i cih ding hong zosak hia? Hong zawhsak kei leh Pasian hehpihna hi nai lo mai thei. Ken kong phuahtawm hi lo ai maw? No tu le vantungah kihek ni Pasian mai-ah. A Lai Siangtho pan kong sim ai maw? Hehpihna in leitung lunggulhnate tungah i hong ci zosak ci mawk hi vio. Tua hi ve, Zomite in hehpihna kitel hial ka cih. Ei hehpihna tel pen in mawhna i bawl hang bangmah phamawh kei cih ciang hi vio. Ang Pasian hehpihna takpi pen in Pasian i hihna bangbangah a huih thilthelpi mah, a gina lopi mah, kei a ding bang number 4 hih laipi mah Pasian hong pom in a, ang hong hehpih lua mahmah i cianga, tua cianga hong nusia loin i nuntakna hong puah hi vio Pasian in a. Hih khat na na ngai vo, khamtheih hong ngawlsak zo lo Pasian ken biaktaksa lo. Leivui pana hong lamto thei lo Pasian biaktaksa keng. Kei biak Pasian, kei hong honkhia ka Topa Jesu in mawhna zawhzawh nading zong hatna hong pia e. Mawhna sila hihna pan hehpihna Jesu sila hong suaksak e. Ei Pasian in i lei nangawn hong uksak zo lo a, Facebook post ding nangawn hong uksak zo lo a, ben na Pasian nak thanem sam e. Biaktak kei sam e, Lai Siangtho a pen hi kei sam e. Lai Siangtho a Pasian thahat dan, Lai Siangtho a hehpihna thahat dan, ungodliness le worldly passion tungah no. Pasian deih lohna bang nate le leitung lunggulhnate tungah no. I ko Mangkang gam a naupang khangkhete kammal theih masak pen no hi mawk e ve. No. I. Na keu tek na len unla, i cih kisin ni na ci pak dih vo. Ei pen khat veve a kisam lo tata hi cih ding kinawi in a. I cih kisiam lo zel in, i cih a siam dingin Topan thupha hong pia hen maw. Pasian hehpihna in hong zelh taktak le maw, a lamdang dan hong puah hanhan mai hi vio. Nu le pa, nupi papi sa teng khut hong lik pak dih vo hehpihna tawh. Lungdam ei, na khe kik vua le. Ok, nungak teng khut hong lik pak dih vo. Ok, Sem, na dak koikoi o. Ka zawlpa na dak koikoi o. Tangval lai teng khut hong lik pak dih vo. Singapore pan siam a nungak hong pai teng na dak koikoi vo. Lungdam ei, lungdam ei. Sia Pau Pu, Dr. Jem Pau Pu in a, ko sia pa in a. Club sung, zudawnna sung khawngah i kimuh sangin biakinn sungah i muhte mah tenpih leng senpi pen hi na ci aw. Ka zawlpa tangval lai man tua lam hong hon kha pahpah ngei teu siam vo. Nupi papiten na tate uh innkong a kimawl in a buan tawh kidip pen hong hehpih lua in ci a buan silkhia loin na om ngei uh hia? Ha? Bang mah si bu no? Nui. Hong gen khial nei ka maw? Hong ciam nuih bawl a hia? Mawte. A ta a it taktak, a ta a ngai taktak, a hehpih taktak, nu kua in a, pa kua in a ta buan a om pen i nunglut ciang silsiang lo a om ding maw? Tua dan a nui nuam na hi leh tua bang pa le nu pen long nuam a si bu. Ina, a dik a ei pau hanciam ning in. India lam khong khangkhia na om uh a, Kawlpau ka zat zel a piahtana om leng telsiam un maw. Hobi. Hobi, hobi. Ai. Mingalaba. Tereka. Sizube a long sit de. Nui leuleu ei thugen kipat sawm ding a bang. Korea ka a limette dingin ah, 안녕하세요, 사랑해요. Ka zawlpa Tang Sem pen tangval lai hi, den ciang nungakten upa na cihna pule zong kingah hi. Upa Sem. Okay. I tate buana a bang pen hehpih lua i mana a silsiang lo i om sam a mawte. Hehpih lua i hih man taka silsiang i veleh. Pasian in zong mawhna, mawh mi mawh kim lai hong muh cianga, mawhna nin bang mawhna tuamtuam zongsang kim lai hong muh cianga, hong hehpih lua i ciang hong silsiang ai veleh, mawhna pana hong zosak ai veleh. Tua hehpihna in mawhna hong zosak lo ahileh, aw, vantung i tun man dong bel zahzah siangtho khin zo kei mah ni hang, siangtho to tektek ding hi ve. Lai Siangtho gen dan bel maw, piangthakte pen maw, gentehna, hia 2020 om ahileh maw. 2020 a piangthak, kei bang ka piangthak cila, dena i guitar tum pen koi a mah le. Hong lungleng sak ai ve, ka piangthak cila ka sam hitan hong phai cianga. Metal music deih ta lailai. Gawn pha mahmah le metal music deih ta, man kilak sima. Cik ka pen a. Ka lawmte pawlkhat la hip hop la lunglut e, rap song tete cianga a bang tawh kisai te man kilak sima. Thei tuam kaih to tete di lai kila. Nungak Korea ka hong uk lote la man kilak ding pai mane. Tuate bel thu tua mi phot le maw. I uk te zong zong kei bang ka samsau nel nel ina. Samsau a hoih lo a ci masa lo ina. Kei a bel a hoih lohna pen puah zo lo ka hih man zoi kha in sin. Samsau lai i puah loh lai bel e thak i ven. Kigawng lai. Tun gentehna mawk pongmawk maw. 2020, tua maw phek a piangthak bel hi ngai zong gentehna pongmawk. 2020 a piangthak maw. Hi dildel lai mai thei. Ahi zonga, Pasian tawh kum khat, Jesu tawh kum khat ka kalsuan khit ciang bel tuam ta ding ka hi ve. Kum khat kalsuan nai lo khat tawh bel kibang sam lo e. Ahi zong kum 10 a na kalsuan khopih khit khat tawh zong bel kibang tuan sam lo ding ka hi ve. A kum ung tam toh semsem le siangtho to tektek. Pasian tawh kinai a kalsuan tektek. Maw, kha thu ah, leitung thu ah, senpi zaw tektek. Topa tawh kinai zaw tektek. Tu sanctification in process i ci ei aw, tua pen Mangpau in ah. Pasian hehpihna a nei taktakte, damdam a Topan hong puahto tektek, hong puahto tektek e. Hia Sia Tha Tuang om in ah, tuzan ei la kang kial te. Kawlgam a gospel ka pai, hong paipih masa penpen hi in ah, amah Khamtung teng hong vakpih, len nupa nangawn hong kahpih e. A khe bawk liang a, a khe da bulh khial khai hong baisuk laklak. Tua ka kithuah lai nangawn sang uh ah tun Pasian in ah, kha thu hi ta leh, leitung thu ah zong hong nak puah zaw sansan lai ciang a. Topa thupha tawh ka nih tawh ka ki-en in ah. Tuam ve hang aw kici ve ve aw. I mel i sa mahmah zong kha thu ah zong tuam ve hang aw. Tua hi ve aw hehpihna i cih maw. Piansakna hehpihna hi a, hotkhiatna hehpihna hi a, siangthosakna hehpihna zong om e. Zomite in tua kimangngilh zel in hehpihna tawh tua na mangngilh kei vo. Hehpihna takpi na ngah leh siangthosakna zong hehpihna ngah ding hi uh ci. I zawhna dingin le tuzan a dingin a tawpna dingin. I sih ciang glorification, pahtawina ah hehpihna. Pasian hehpihna tawh piang, Pasian hehpihna tawh piangthak, Pasian hehpihna tawh siangtho mi thak suakta, siangtho toto, i sih ciang. Na ngai uh hehpihna tawh Malaysia la si ni e, India la si ni e, Kawlgam ah la si ni e, OCA la nong pai uh hangin zong si veve ni uh cia, America la si veve ni uh cia. Sum in lungdamna lei thei lo kici zel, ka lawmpan bel, ahi hang hong lungdamsak dingte kilei thei ci. Ahi hang hong lungdamsak dingte zong kilei thei kha mah inteh, hang sum in a lei thei lo maw. Vangam letmat lei thei kei e. Tua gen tak lo America le Australia visa nangawn lei thei kei e. Vantung visa bang lei thei lo zaw ka ne sum in. Bangzah ringgit na nei zong vua, Jesu na neih kei uh leh vantung letmat lei zo ngei lo ding. Jesu in hong piaksa tung bekah na kingak uh kul hi. Ahi zong ka gen noppi pen maw, koi kam koi gam i om zonga sihna matuah ding hi ve. Kua si baih ding, kua si nungnung ding thei khang. Ka tangthu gen zel khat a ngaingai sa na mu leng maisak unla, siapan a gensa gen ung na ci sam kei unla. A za nai lo zong om kha ding ahi ciang, pawlkhat bang kitheisak lua kisa bul ka pat ciang, na kiang ua kiang ken hong gen ning maw na ci kei un maw. Iran lamte na paunak khat nei e. Tangthu parables, paunak ei Thang Ho Lian Do ci dan deuh a thu kihilh nadinga a nei uh, sihna manawh a pai hi ci a kihilh nadinga a nei uh pen, ni khat mihau khat in ah nasem khat nei e. Tua a nasem pen zi ah van lei dinga va pai leh sihna tawh kituak. Sihna pen mihing dan a pai dan ahi ve. Sihna tawh kituak in ah, sihna tawh a kituah cianga, aman sihna in amah la ding sa ahih cianga, kinawh taka cian a pu kiangah, "Pu aw, Samaria kinawh takin pai ning, hih Baghdad khuapi nusia ning, Samaria pai ning," ci. A pu in, "Bang hanga maw?" ci leh, "Den a zi a ka pai leh sihna tawh kituak ing, sihna in kei hong lak sawm hi ding, kei ut lo, kei khuadang a pai ding," ci. Tua cih cianga a pu mihau pen heh lua, zi a va pai in, sihna kiangah va pai in ah, "Sihna, nang den a ka nasempa lausak na hia?" va ci. A cih leh sihna in, "Hih peuhmah lo, kei hong muh ciang a mit khong tel e lai in ah, hong en le lu in kinawh taka taikhia. A taktak a ken tu sun amah tawh kei a kiho ding ang pai lo, tuzan cianga Samaria amah tawh kimutuah ding hi veng," ci. Lawmpa pen amah sih nading mun zuan a na tai na na hi hi nge. Gam haksa mahmah i nutsiat laitak i sih nading mun zuan kei thei hi. I sih, Malaysia pen i sih nading mun ahih leh, vantung i tung takpi tam, hell i tung zaw tam pen limtak ngaihsut tak hi. A zenzen in si inla Pasian in bang hanga piangthak lo na hia hong ci leh, bang na ci tam? Kei ka pianthak dinga siapan tuang dong e. Khual, Pasian in bang hang hong um lo, hong sang lo na hiam hong ci leh, bang lian na gen tam hong ci. Ka ngaihsutsut leh, kei taksa lunggulhna thingthiangte cih loh buang. Thingthiang ka cih hang a baih bel hi kei. Ka pianthak ma number 4 guk vei bang khawl sawm ing in ah, zawl lui neih khelh mah bang i mang khawng zong helhel e. I guh i tang teng na kei a, bang teng na kei a, kal nih kal thum bang zoi dildel a thuak in ah, i mang khawng helhel ahih ciangah va kituk kik zel. A hang ka pianthak takpi pan kum 13 val khin ta, Pasian khat vei zong tuk kiksak nawn lo ahi ve. Ka gen nop zawk ah, vantung le hell khat zawzaw manawh dinga i kithawi kholh kul hi. Koi gam koi gam i om zonga, ahi zonga maw, ei piangthakte a dingin maw, piangthak lote na neih ngei lo ding pen maw, C.S. Lewis in hih kammal na nei hi ve, a hoih mahmah khat pen. Tulaitaka na kianga tek na en pak deuh le hi dan in ah, mi piangthak khat ahih ngeingei le maw, vantung a tun ciang Pa Pasian in a pahtawi ciang, Jesu tawh minthanna vangliatna kopkhawm ding ci ciang Lai Siangtho a kopkhop cianga maw, a mel ding dan lian a mukhol thei hi lecin maw, na mihing taksa tawh tua a mailamah a om ding dan mukhol thei hi lecin bia nuam ding hi teh ci a C.S. Lewis in. Isaiah tua pen, leitungah Khristian na simmawh penpen nangawn Pasian in a pahtawi ni ciangah a mel ding pen tun mu thei hi lecin a mai-ah kunin bia nuam mai ni teh ci. Khristian maimai kiom kei. Jesu in sihpih tak a sak vive kei ei Khristiante. Khristian maimai kiom lo. Tua ahih manin hehpihna tawh Topa'n hong pahtawi ni ciang, aw, piangthak lote ki-eng lo ding ahi ve. Mi pawlkhat in i sanggam vantung hong tung lote hong ngai ni kap tam hong ci zel un a. I sanggamte hong vantung a tun le tun lo ding ciat lo pen na mah ei, ken zong thei ing. Kei zong ka sanggam a si khin om hi, ka pianpih lai gui zong. A pian mai-in a sih mai-in a piangthak takpi tam takpi lo tam ciat lo kei ve. Kitagah khawm, kigenthei khawm, hong kisihsan lai. Vantung a tung takpi diam kithei lo lai. Baih kei mah, ahi zongin maw, Vantung ka tun ciang ka Topa Jesu maitang ka muh a, aman hong pahtawi ni ciang maw, nuamsa lo dingin ka neih loh thute phawk kha lo ding ka hi. Tua ni ding hi ka ngaklah. No na ngaklah uh tam thei keng. Aussie America khawng ah zong lungkim lo a, a si nuam kei a, leitung a lungkimna mu zo lo a, zu le sa mah tawh kidiahdiah a, kiphatsakna mawhna sung mah kidiah a, biakna khawng kibawlpih hon mah zong om veve. Ahi zongin a Pasian nei taktak leng, tomcik leitung a nuntak sung i vek a, utin ut ta kei le haksa a tuak tek ding hi hang. Ahi zongin Pasian neite in haksa tuah laitak nangawn vantung nopna tawh kinawk a, i mailam kong honsak thei Pasian vangliatna tawh kinawk a, piangthak lote in tua nei lo ei ve. Hing phu tua i cia hehpih huai uh e. Ei piangthakte a bel si leng la nuam zaw kan, leitung ah lah Pasian ompihna kia ka u gen dan hong gen leng a zawh sawm i ta ven. Hong thuakte ta lai un la minute 2. Ka sanggampa na ni khat ko zoh sian en in a, movie en in a. Naupang a om leng maisak mai un la siaten. Tua Mangkangte tuipi panga guaktang phialphial a lum peng pangte. Tuate hong om ahih cianga tuate om in a sa em kawm uh e. Sanggampan en in, hampha tak uh e ci, bang hang maw ka ci leh, hell a pai ding veve leitung a nuamsa khau ci. Tua zawh ciang hong en phei in a, ka nih uh a piangthak nai lo ka hih ciang ua, ko bel unau a ki-it bilbel in sukhawm thei ci dan hi in a. Unau a nai sukkhop thei bel i vengten hong thuak la peuhmah. Tua ciang thei ing a dang tam gen nawn kei ning in a. Tua ciang en phei in a, ei pawl leitung a la nuamsa lo, vantung pai lo lailai ding cin nui lala e. Maw, leitung a la mi teng gam bel a, hong kimat khak ding lau a, lungnuam lo a om, lungnuam lo lua kisa, thupi lo lua kisa, kithupisakin numei khat hong va leng pasal kisa lala. Ka zi va zo ing. Nak pasal lo i ven sesen. Tua numei vuak zaw lel ta. Mah thupi kisa mahmah lai. Ahi hang Pasian neite bel a koi a koi a i om zonga Pasian ompihna nopna kitanga vantung la tang lai ding hi hang. Hampha lua hi hang. Tua a nei nai lo na mu le tua tuzan hong pia nuam hi ung. Ko bel hong pia thei kei ung, ahi hang ka neih uh Jesu in hong pia thei manin a na san nop le na nga hi maw. Ei mite in a, a mai a paikhiat sese kong pianthakna kisa in a, a mai a paikhiat pianthakna hi kei. Kei ka pianthak ding a mai ang kisam kei. Ka tut mun a Pasian kiang ki-ap a piangthak hing. Ka tut mun hong mu Pasian in a, ka ki-apna hong za Pasian in kum 13 val ka nuntakna hong khel khin ta hi. Na na sam dih, na tut mun hong khel thei e. Inn na ciah ciang na lup na khakna na sam dih, hong pai a hong khel thei e. Nuntakna thak hong pia thei. Biakinn sung bek a om Pasian hi kei, mun khempeuh a om Pasian hi maw. Thungen ni.